Já, Guðrún. Já, góðan daginn, Anþór Kristján Karlsson heiti ég og ringi frá símasölu Anþórs Kristjáns Karlssonar. Já, sæll. Herðu, ég er þetta með sölu alveg glæni og feska langreði sem var að koma á land úr hvali 8, takk fyrir góðan daginn. Býtu, hvað þetta selja, segiru? Ég að selja hvalkjöt hérna, nýkomin fersk langreði á land, var að koma úr hvali 8. Já, nei, veistu, ég ekki mikið fyrir hvalkjöt. Ó, jú, þú elskar hvalkjöt. Þetta heilbrigt og fallegt dýr, vegur ekki nema 600 kíló, fínt í fristinn maður, nóg að borða við fjölskylduna næstu árin. Já, nei, veistu, ég hef ekki áhugað því, þakka þér fyrir. Ó, jú, þú hefur áhugað því, trúðu mér. Það þér og þinni fjölskyldu mun hotara af áhuga á þessu. Býttu, hvað áttu við? Herru, geit, hvort myndir þú vilja borða ódýrt hvalkjöt í heilt ár eða þurfa að fara út í búð eftir ísu í glæni hjólastól? Já, já þú segir það, ég myndi nú þá sennilega velja hvalkjötið. Já, með grunna það. Já, herðu, ég ætli maður taki þá ekki hvað, 5 kíló, grúleis. Fyrir ekki, er ég melabúðina? Geir, þetta bara selt í heilu. Heilan hval? Já, já, þú fór langt mest út í því maður. Verðið 520 skall, ég skoði þessi tíðin frýt. Herðu, ég get nú ekki farið að kaupa heilan hval. Guðrún. Já. Ólafsdóttir. Já. Hringvegi 12. Já. Móðir Jóns Guðjónssonar og Hrefnu Guðjónsdóttur. Já. Sem ég að horfa núna í úlingavinninu á Klambratúni. Já. Þú ert að fara að kaupa hennar hvað? Já. Já, já, það. Það ekki reynilegt. Ertu ekki með bílskúr? Jú, jú. Já, flott. Erfið, við sláum þetta 500 skatt slett. Ég skutla þessi tíðir í kvöld. Já, allt í lagi þá. Já, verður með sæðila, geit. Já, ég verð þá tilbúin með penningin. Hvernig er svo best að geyma þetta? Það hljóma ég þess að þjónustu fulltrú í Hafrannsóknastofnun. Nei, ég get nú ekki sagt það. Akkurat, þetta er þitt vandamál, þú átt hennar hvað. Þetta er sælgurum. Já, þetta er blessaður.